Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria man Yosev. Anmgbianev av, m sugh ne za van sha tashan u Katoliki u Tiv zua. Nyian ka Lahadi u Easter ken inyom i 3. Se lu van ne a mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Reverend Father Matthew Kwaghtaver. Yô, se ungwa nen imôngo. Nyian ka adua u Easter. Iyange igen, orgen kaa a madan a we ne, a ngohol inyaregh, a za kasua, a da yam akaa a va a mi, doo mama iyol ga, ve va za, ve va da nenge mama angev. Madam ngohol inyaregh, za shin kasua, da yam akaa cuku, cin hide. Orya a we zwa yô, a kaa a we ne, akaa a un yam la kpa a kuma. A fe un da yôôn inyaregh. A ngohol inyaregh nav, cenje un da yam akaa i hemba ngin a nan ngohol inyaregh nav. Or ne ngohol inyaregh nav wa shin ikpa, yila driver na ker, a va tôô ve va za, ve va da nenge mama. Iyan mba ngur yemen yô, i za goon gbenda u yemen ken ya u kwase na. Nahan madam we ne ii, ka hana i lu zan? Nahan orya a we ne een, doo mama iyol ga. Mama wou ka mama wam. Nahan aluer doo mama wou iyol ga, ka mama wam je doom iyol ga ye. Nahan se mba zan se da nenge mama angev. Madam we ne ii, aluer ka mama wam i doom iyol ga yô, akaa a m yam la aa kuma ga. Se mbagenev ka se sangen asange sha dooshima, se ver a ver ior mba se tese ve dooshima yô. Se mbagenev se mba nengen a ishigh ki orgen ga er ka tse mjingi nahan. Shi se mbagenev se soo er ka se tseegh i tese se dooshima ye. Iyange i Valentine, m nenge anyomkwase igen nger kwagh wen er, iyange i nyian nahan or môm nan nôôn iwua ga. Un yô, un ngu kwase gaa? Ka we tseegh a nôô kwagh ye. Aluer nôô kwagh ga yô, we kpaa ker kwagh na or. Ka nahan mbagburuv ve we ican ve kaa er, kwase u nan som yô, nan yemen kwagh, me sôr mbakwagh wam. Kwase u nan som yô, nan yemen kwagh. Kwase u nan som yô, nan yemen kwagh, me sôr mbakwagh wam. Ka we tseegh a nôô kwagh ga. Aluer i nôô kwagh ga, we kpa ker kwagh na or, di ve na ve ior mba u tese ve dooshima ga, a tese u dooshima ga yô, we kpa tese or dooshima. Kpa nyian se mba ember iniongo i Easter ka iniongo i dooshima u Aôndo hemban cii sha u orumace, er tar ne u doo Aôndo ishima yô, a na Wan na môm môm sha er anti u nan ne un jighjigh nan de timin ga, kpa nana zua a uma u tsôron. Dooshima u Aôndo ngu sha hanma or, dooshima na ka u sangen asange ga. Ken Ivangeli i Mateu ityough 5:45 i kaa a vese je, dooshima u Aôndo ka u sangen ga, ka a ta iyange na sha hanma or cii, a ta iyange na sha mbaaferev man mbaeren akaa a dedoo. Ken angwe u Easter u ka se yôô sha iyange i Sati u Tsian la, angwe shon u ka i hii er, ember ne kuma sha wan ne, tsam ne mbatyomov mba tsam. Ka ken angwe la ka se kaa er, Aôndo tese se dooshima u hemban cii, u pav kpaa yô, a na Wan na u môm môm. Nahan nyian se mba ember ka dooshima u Aôndo. Orjighjigh Paulu kaa a vese je, isholibo i nyôr shin tar sha kwaghbo u or môm Adam, kpa mrumun u sha mhôôn man mde u asorabo yô, due ken Yesu Kristu Wan u Aôndo u a lumun u va kpen sha terankon paan se sha kwaghbo la. Mbaromanu ityough 5:12 ki 15. Nyian se mba ember dooshima u Aôndo u hemban cii. Er se lu ember dooshima u Aôndo yô, se kpaa ka yilan se, se lu mbatesen anmgbianev asev dooshima u mimi, se de sangen a sange sha dooshima ga. Nyian se mba ember mhembe u Yesu a hembe ku agee sha ci wase yô. Orjighjigh Paulu kaa a vese je er, Kristu hemba ku agee, man er iyange i se va a Kristu ken batisema nahan, kape Kristu kpaa a mough shin ku, mmough Kristu shin ku ka mmough wase kpaa. Mbakorese 2 ityough 12. Orjighjigh Paulu fa kwagh ha kor ku tsembe tsembe, nahan a kaa je er, Ku, mhembe wou ngu hana? Mbakorinte u hiihii ityev 15, ivur 25 zan zan ki 27. Mough Yesu shin ku na se ishimaverenkeghen er aluer se er ishima i Aôndo yɔ, se kpaa Kristu una nder se shin mbakpenev. Er Yesu mough shin ku nahan, ken ivangeli i se ongo nyian ne ken Yohane ityev 20, ivur 1 ki 9, Yesu mough shin ku, undu akondo na shin uwar. Kwagh la tese se ikyav er akaa a shin tar ne a za a vese ma pe môm môm ga. Nahan se haa akaa a shin tar ne kera, se haa isholibo, dang, ifer, tsav, iwuhe. Se haa akaa ne kera cii, ka akaa a shin tar ne, akaa ne a fatyô u zan a vese ma pe ga. Ivangeli i Mateu kaa a vese je, ker nen akaa a sha tartor, tsô a mase seer ne akaa agenev. Mateu ityev 6, ivur 33. Hen shighe u Easter ka shighe ka se hingir ior mba her yô, nahan lu se hingir ior mba her yô, se lu nen ior mba eren kwagh u a lu u dedoo, kwagh u a lu u mimi, kwagh u kuma iwuese sha ishigh ki Aôndo yô. Ujighjigh Paulu kaa a vese ken Mbakorinte u hiihii ityev 5, ivur 6 ki 8 je, se haa akaa a tse kera sha ci u se hingir ior mba her. Ken shighe u mzungu ka se hôô kwaghyan, er Yesu kpa yange hôô kwaghyan ken ivangeli i Mateu ityev 4, ivur 1 ki 11 nahan. Er yange hôô kwaghyan shi er msen yô, zua a tahav man agee a hemban orfer ityav, er ormer va me un nahan kpa sha msen u eren man kwaghyan u hôron yô, hingir u hemban ormer agee man fatyô u gban ken ameen ayange ormer me un la ga. Nahan shighe ne, se kpaa se hôô kwaghyan, se er msen, kpa Easter va bee nahan se mbagenev se hide, se yem ken uma asev mba tsev. Kpa Easter a di been ga, se za hemen a kwagh u yan se lu eren yô. Se za hemen a kwaghyan u hôron, se za hemen a msen u eren, se za hemen u nan ior nagh. A lu se mba eren akaa ne, se zua a mtaver u ken jijingi u hemban ormer agee. Ken ivangeli i Mateu ityev 26, ivur 41, ken sule u Getsemane, Yesu kaa a mbahenen Nav je, u taver dôôn sha u eren msen, jijingi a rumun, kpa iyol yô, ngi a agee ga. Ujijingi Peteru nger kwagh ken Peteru hiihii ityev 5, ivur 8 kaa je, Satan ngu ningir er ka a nyam u ijen i kôron a lu keren kwaghyan u una ya nahan. Nahan Satan ngu ningir u keren or u una kôr yô, nahan a lu se taver dôôn sha msen man kwaghyan u hôron man ieren i dedoo yô, Satan una fatyô u hemban se agee ga. Kôr ave gbang gbang ga, u va gba shin inya. Satan ngu iyol, Satan kan iti ne shio ngu iyol u gba yoko yoko, yoko yoko. Anmgbianev av, se sugh Fada Kwaghtaver kpishi sha Loho u Dedoo u a ne se nyian ne. Aôndo Ter una rumun yô, a koso mkaanem man ken atô u asema ase, man a na er se pase ma ken igbar, sha er akuraior na cii a kohol a ember a na yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha yô, Easter a doo.